Mlalen-d at wedrar, mlalen-d at wawal. Mlalen-d at wedrar, mlalen-d at wawal. Mlalen-d ɣ uẓar ad gezmen amrar. Mlalen-d at wedrar, mlalen-d at wawal, mlalen-d ɣ uẓar ad gezmen amrar. Iyyaw, iyyaw, iyyaw ad nemlil. A wid ur nettu amek ara d-nebdu. Ɣas nerwa aṣubbu, ur d-igri usgunfu. I yelhan ad t-nebnu. Tiftilt ur tettnus, siɣ-itt s usafu. Mlalen-d wat wedrar, mlalen-d wat wawal, mlalen-d ɣ uzaɣar ad gezmen amrar. Azul fell-awen. A kra yellan da. Asalas, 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 asalas. Asekkil, tiram, tasekla. Tiziri d Leḥlu. Ayen nnan d wayen uran. D tasgilt i wen-ttheggin sin yemsaɛfan, Tiziri d Leḥlu. Tiziri d Leḥlu ad d-uɣalen dɣa deg yiwet n tejmilt, ad asen-terr yiwet gar tidukliwin tidelsanin n lwilaya n Bgayet deg Uqbu, dɣa ad d-tili timlilit n tmedyazt, wagi dɣa d ttiɛad i d-ihegga dɣa Itri Adelsan, neɣ tidukla deg Itri Adelsan n Uqbu, deg wanda ara d-myagaren ddeqs n yimedyazen aseggas-agi, xtaren i wakken ad rren dɣa tajmilt i Tiziri d Leḥlu, Akli n tmazirt, dɣa di tazwara ad aɣ-d-yemmeslay ɣef tejmilt-agi, nniɣ-d ara d yuɣalen i Tiziri yakk d Leḥlu. Tidukla Itri Adelsan deg Uqbu, ilaq ad, akken i ssnen lɛibad belli myal aseggas tettheggi-d tadwilt-agi, neɣ timlilit-agi n tmedyazt, almi d aseggas-agi newweḍ ar tis tmanya. Myal tikkelt nekkat i wakken ad d-nesmekti neɣ ad nerr tajmilt i yiwen d argaz neɣ d tameṭṭut i ixeddmen deg yidles, ladɣa imedyazen. Aseggas-agi-nni tuɣal lwelha-nneɣ ɣer Tiziri d Leḥlu, ɛla xaṭer nekkni akken i nettwali tamuɣli-nneɣ belli d sin yimdanen imi d-tewwi ad tuɣal tejmilt, lxaṭer aṭas i d-fkan i tmedyazt n teqbaylit, d imeɣnasen imeqqranen, d wid daɣen i d-yewwin yiwen ubrid, zemreɣ ad d-iniɣ yemgarad ɣef iberdan i d-wwin wiyaḍ, yuɛer i wakken ad d-tafeḍ argaz d tmeṭṭut-is kecmen deg uḥric-agi n timmeɣnest neɣ n lmilitantisme, ula dɣa d imedyazen s teqbaylit ur ǧǧin amkan. Nettwali-ten am akken d azamul n timmeɣnest-agi-nni. Lmilitantisme daɣen d imdanen i yumnen aṭas, aṭas, yuɛer i wakken ad d-tafeḍ sin, un couple, argaz d tmeṭṭut-is, fkan-d iman-nsen, fkan-d lweqt-nsen, fkan-d tazmert-nsen i wakken-nni i tmaziɣt, i tmedyazt n tmaziɣt. Nmuqel, nufa-d belli d imdanen imi d-tewwi ad tuɣal tejmilt. Ihi tajmilt ad tuɣal i Tiziri d Leḥlu, i yuran, daɣen i d-iskeflen ddeqs n yismawen yefkan i teqbaylit, icnan daɣen s teqbaylit, i iɛeddan daɣen di kra n talliyin iṣeɛben ɣef teqbaylit. Ttiɛad-agi ad yili dɣa di 25 alamma 28 deg waggur-agi ideg i nella, deg Uqbu. Tadukli i ɣ-ilaqen, tadukli i ɣ-iceɣben. Nudaɣ idurar, rniɣ asyaf d izuɣar. Nudaɣ timura yellan, ur ufiɣ ccbaḥa-inem. La steqsayeɣ imdanen mmugreɣ. Tamazɣa tin ifazen, ɣef udem-im yekfa leḥzen. Melmi, melmi ara d-binen izerfan-nneɣ? I d-teǧǧiḍ deg irgazen, lhiba ifen izmawen. Ifuk unadi, ifuk usteqsi, anejlu ur d-iggra. Tura d acu ɣ-d-iggran? Ad neṣfeḍ akk i ɣ-yebḍan. Ɣef wayen i ɣ-yurzen, d arraw n Tmazɣa, d Izdayriyen s umata. Ay atmaten, d tamurt i d aɣ-d-issawalen. Ur yi-d-icqa d acu ay telliḍ. Ur yi-d-icqa anisa ay d-tusiḍ. Ur yi-d-icqa d acu ay tesɛiḍ. Gar-aneɣ aql-ak telliḍ, tutlayt-nneɣ tettnadiḍ, tagmat meqqren ay tufiḍ. Yaf tutlayt-nneɣ ay tettnadiḍ, ay Azzayri. Ur d-iqqim wayen iɛeddan, ay tennam d wayen nnan, iwi-d a tagmat ad nemɛawan. Nnan wid yecfan ulamma ur neḥṣa, Wi bɣan ad yaweḍ ur yettayes ara. Abrid ɣas ɣezzif, yesɛa taggara. Tussna n tutlayin, nwala d ayen ilhan. Ggten yegduden, mgaraden idelsan. Tutlayt n tmaziɣt tezwar ayen illan. Tutlayin nniḍen riɣ ad idireɣ. Neɛya deg umeslay ur nesɛi azal. Neɛya deg yergazen ur nesɛi awal. Neɛya deg uselmad yesxerben timsal. Tamaziɣt teḥwaǧ tarwa. Azul fell-awen, aql-aɣ deg uxxam ilmeẓyen n Uqbu, ass n lexmis, 25 dujember 2014. I tikkelt tis 8, tiddukla Itri Adelsan n Uqbu thegga-d timlilit n tmedyazt tamaziɣt i d-yettilin deg waggur n dujember. Aseggas-agi, timlilit-agi tis 8 tella-d d tajmilt i sin inaẓuren, Tiziri akked Leḥlu, i yesɛan aṭas n tedwilin i la radio tis snat. Iṭij azwu deg-s ad nili, ṛɛud. Riɣ ad nadiɣ. Riɣ s-yes ad iniɣ. Riɣ ad nɣeɣ. Riɣ-kem a tilelli. Nesmekti dakken timlilit-agi tikkelt-a tella d tajmilt i Tziri akked Leḥlu, i d-imeslayen ar usawan d Lisya. Azul fell-awen, aniwa-t Leḥlu d Tziri? Ad nkumansi s Mass Leḥlu. Leḥlu d Leḥlu, d nekki, tayi d Tiziri. Ha, akka. D sin i ixeddmen tamedyazt, d sin i yellan xeddmen di ṛṛadyu, xedmen tuget n tesgilin di ṛṛadyu. Nebda tamedyazt ahat deg iseggasen-nni n 80. Iseggasen n 90 nuɣal nexdem tisgilin deg ṛṛadyu. Tisgilin deg ṛṛadyu nexdem ayen nnan d wayen uran. Newwi-d tazwara, nekkni tasgilt mi ara tt-nxeddem, nxeddem-itt ɣef tlata yeḥricen. Aḥric amezwaru ad yili yezmer kra yella d kra yerna. Umbeɛd nesɛa tigejdit anda d-nettawi lebɛaḍ imedyazen, amzun d Si Muḥend Umḥend, newwi-d Crif Xeddam, aṭas n yimdanen, newwi-d Ɛinuc Karim, daɣenni aṭas i d-newwi, nettmeslay-d fell-asen. Umbeɛd yella aḥiwec sya u sya. Tikkelt akka ad d-nawi tamɛayt ḥkan-tt-id imezwura, nekkni ad s-nernu, ad tt-nesserkeb akkenni, ad tt-id-nawi, ad teqqel wass. Ad asen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, la chorale-agi ilaq ad twalim waḥed 4 yiseggasen-agi deg répétin deg taddart-nsen Tewrirt, ur nebni wara fell-asen, meɛna imi d-usan, nenna-yas lɛeslama-nwen, tesferḥem-aɣ-d ay arrac a tiqcicin, ɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Itri Adelsan deg Uqbu, tagi timlilit n tmedyazt n la Soummam, tamaziɣt n la Soummam. Timlilit-agi-ni, ncallah, aql-aɣ d tis tmanya, nessaram i wakken ad teṭṭef abrid, ad terṣi lsas akken ilaq lḥal, i wakken ur mazal timliliyin nniḍen. Bla leɛḍil, ad d-siwleɣ i Mass Badreddin Crif, s yisem-is secrétaire général de l'association, ad awen-d-yini ameslay. Akken i tuɣ tanumi, l'association Étoile Culturelle Uqbu tettheggi-d timlilit n yimedyazen. Donc, anda iḥeddaden n wawal zemren ad qeddmen ayen i sɛan d ajdid. Nekkni nebɣa-tt d yiwet n tagnit anda ara d-mlilen imedyazen. Seg wass-a, azal n setta lwilayat i icerken. Akken i nuɣ tanumi daɣen, kul timlilit nessufuɣ-d yiwet n tektubt i wid i d-yufraren, i tlata imenza. À partir yilindi, nexdem-d snat, donc yiwet spécialement i le premier, tis snat wis sin, wis tlata d wis rebɛa. Donc, et l'association, c'est un moyen i wakken ad tikki deg usegmi n la langue n tmaziɣt. Riɣ ad muqleɣ ɣer zdat, ad waliɣ wid yettaẓen. Si zik i ttnadin tifrat, neẓra-t amek d-ufraren. Kra iɛawzen nwala-t, di tudert ar d-qqimen. D acu ssarmeɣ di temẓi-w? Ad d-yas wass ad imɣureɣ. D acu ssarmeɣ di tmurt-iw? Tussna ɛlayen ar d-ssiwḍeɣ. Ɣas ɛettbeɣ di tudert-iw, ẓriɣ yiwwas ar d-awḍeɣ. Zemreɣ ad refdeɣ udem-iw, ad muqleɣ wid iɛeddan. Tussniwin gar ifassen-iw, s tutlayin tid i yi-hwan. Ass-a zdiɣ lqedd-iw, ur ttuɣ wid i yi-mlan. U tikkelt nniḍen dɣa ad aɣ-d-yemmeslay Akli n Tmazirt, yiwen gar dɣa iɛeggalen n tidukkla Itri Adelsan n Uqbu, ɣef ttiɛad-agi i d-yettuheggin dinna deg ussan i d-iteddun. Gi, akken i d-nniɣ, tettili temzizzelt n tmedyazt, ttilin imedyazen i d-yettasen, c'est un concours, timzizzelt. Timlilit-agi, nerra-tt am akken d timlilit anida imedyazen ilaq ad awin tamusni, akken i nwala tamedyazt-nneɣ, llan wid yessefrayen ur ssinen ara tamedyazt, ur ɣrin ara ɣef tmedyazt. Nekkat i wakken ad ilin isaragen, i wakken ad ili s timlilit-agi-nneɣ, ad tili ccɣel n temsirin, i wakken ad awin tamusni, ad snernin tamusni-nsen, i wakken ad tennerni tmedyazt taqbaylit ɣer zdat. Awal ar ɣur-k a Mass Kamal Buɛmara. Tanemmirt ay Yidir. Iniɣ azul fell-awen. Ayyuz d ameqqran i iɛeggalen n Yitri Adelsan n Uqbu, i ixeddmen akka yal aseggas, i d-ijemmɛen imedyazen d tmedyazin n tmurt n Leqbayel, tmurt n Tmazɣa s umata, axaṭer ẓriɣ belli mačči d ayen isehlen. Ssarameɣ ad tiɣzif, ad yiɣzif leɛmer n tidukkla Yitri Adelsan. Nessaram daɣen, am akken i d-yenna Wakli, ad d-rnunt tdukliwin nniḍen ara iceɣlen akka d yidles d tmedyazt s umata. Tanemmirt-nwen. Awal ar ɣur-k a Xeṭṭabi. Iniɣ tanemmirt-nwen, azul fell-awen. Ad iniɣ tanemmirt i tdukkla tadelsant, tanemmirt akk i wid i iqeddcen deg yidles amaziɣ. Arraz, ma yiwet umedyaz d taqbaylit i t-yiwin, nekk ulac acu iwiɣ, nekk ad ruḥeɣ, ad d-ǧǧeɣ ayen i d-ǧǧiɣ. Tanemmirt. Timest, asefru, timest tasemmaḍt. Yemmut wallaɣ yesteɛfa, neṭleɣ-t beddleɣ-as isem. Semmaɣ-as akken i yi-yehwa, semmaɣ-as war isem, am targit mi akken tekfa, am tmacahut deg yezrem, ar umdan i d-tennulfa, ma d allaɣ kefneɣ-t yeqdem. Di tmeqbert anda i t-neṭleɣ, yiwen yiḍ rziɣ ɣur-s. Du tmedlin ala selleɣ, allaɣ ur yelli weḥd-s, dɣa nniɣ ad t-id-skefleɣ, ad ẓreɣ wi yellan yid-s, uẓiɣ di tɣuzi ɣeṣbeɣ, ccna abendayer times. Mi akken i d-temɣi tudert, ulac ilul-d ikeffu, tayri tebra-d i nnehtat, amdan yurew-d asefru, adrar yesneṣlen tuyat, yurar yuɣal d asaru. Aseggas-a, tiddukla Itri Adelsan n Uqbu tessufeɣ-d snat n tcemliyin, tamezwarut i umezwaru, tis snat i wis sin akked wis tlata. Nekni arrazen-nneɣ mačči d idrimen i nettelḥaq i yimedyazen. Nekni deg tiddukla Itri Adelsan deg Uqbu, nxeddem, nqeddec ɣef tmedyazt akked umedyaz, daymi arraz amenzu nessufuɣ-as-d un recueil de poésie, ammud isefra, i win ad d-yufran d amenzu, wis sin, wis tlata, wis rebɛa, nessufuɣ-asen-d yiwen wammud isefra diɣenna. Dayfi nekni deg tiddukla Itri Adelsan deg Uqbu, ma yebɣa Rebbi, wid i d-yufran ilindi, abrid-agi-ni ad asen-d-lḥeq arraz-nsen, les quotas, d ammuden isefra. Nekni d iswi-nneɣ i wakken ad nexdem neɣ ad neqdec ɣef tmedyazt akk d umedyaz. Ad nsiwel akcaryu i yewwin ilindi arraz wis sin. Ad as-ssiwleɣ i Mass Muḥemmed Ɛeǧǧal s yisem-is d aselmad deg tesdawit n Bgayet. Lɛeslama-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-nruḥ ar da, i wakken ad nekki di temlilit tis tmanya n tmedyazt i d-turganizi l'association Itri Adelsan n Uqbu. Ad s-nini ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tidak akk i txedmem wennɛent, tin useggas-a tzad, xaṭer tessekflem-d sin argaz d tmeṭṭut taddart-nneɣ. Nefreḥ aṭas s wannect-a, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Taqlaḍt. Tasirt-nneɣ amek i tettezzi, ẓelmeḍ neɣ ayeffus kif kif. Seddayen-tt lɣaci, widak i d-yečča nnif, deg teqlaḍt i tettili, ayetma nnig wasif. Ad am-t-id-ilḥeq, tleḥqeḍ i wagi, a Ccix Malik. Ur nnumt ara akka, akka tamɣart. Ad d-awin daɣen win ḥṣan win akken i tt-id-wwin imenza, ad tt-id-awin ineggura. Lbaraka Rebbi. Ṣaḥit. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad tt-id-awin kunwi. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. I lbaraka a tamɣart. Yezdeɣ wul targit yeqqim, di targit kemm d asenṭim. Tzedɣeḍ ul mebla amqim, nekk berra i tiṭ d imeṭṭi, urǧin i yi-tru tiṭ-im. Ukiɣ ad iyi-teǧǧeḍ xaṭi. Ukiɣ ur iyi-d-tessakiḍ, terziḍ di targit yakan. Ffɣeɣ ɣer wansi d-tekkiḍ, d ṛṛuḥ i kem-id-yeccetkan, ulamma din ur d-teḥkiḍ, yessefra-tt wallaɣ i wul mi d-yettnuḥ am tebrat. Ad s-rreɣ awal i Mass Malek Ḥuǧ. Mselxir fell-awen. Ttru n weqcic d amecṭuḥ, imeṭṭawen-is d tiregwa, ad s-tiniḍ ad d-iffeɣ ṛṛuḥ, yiɣwas tezɣel lqaɛa, iḍelli d-iṣubb deg dduḥ, yufa ddunit-is terka. Mačči d gaɛu i yelluẓ, yelluẓ tafat ad tt-iẓer. Yugi tudert n udebbuz, baba-s i t-imuger, deg dduḥ ittezzam arzuz, yettxemmim deg turi temɣer. D yemma-s ihedder yal iḍ s wallen amzun yeqqar-as, melmi ara ifak usemmiḍ, wissen melmi ara d-yali wass? Acimi ayen i tesɛiḍ mi d-ɣur-s awjeg alemmas? Tanemmirt. Alors, di tazwara, ad iniɣ merḥba yes-wen akken ma tellam ar Uqbu, meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut, ladɣa imedyazen, d tmedyazin, ur nettu ara tmedyazin. D tameɣra-nsen. Ur d-nettmeslay ara ɣef warrazen, ulac d acu i iḥemmel umedyaz, ama asmi ara d-yali, yenna-t-id Malek, yenna-d ad farṣeɣ, ama d-yali sur scène, ad yura asefru-ines, ad s-d-slen, umbeɛd netta ur s-tewqiɛ ma tenniḍ d igerrez neɣ yecbeḥ neɣ ur yecbiḥ ara. Yenna-t-id. Atan tameɣra imedyazen. Nekki Tiziri Leḥlu ur ten-ssineɣ ara armi d taggara-ya. Meɛna, qqimen deg wallaɣ-iw am akken ssneɣ-ten deg wul-iw, am akken ssneɣ-ten. Xaṭer, lesnin iɛeddan, nekni nesɛa snat n leḥwayeǧ i yettdafaɛen s waṭas ɣef tmaziɣt. Tella la JSK, atan ass-a twalam d acu i s-yeḍran, la radio tis snat. Radio tis snat d likul-nneɣ. Ssin i yeṭṭerḍeq uɛbar n wawal, armi ahat i t-id-nessaweḍ ass-a ar da. Dinna widak ixeddmen dinna, llan wid iḥercen aṭas, imi ssnen ad mmeslayen, ssnen ad sɛeddin izen-nsen i widak ara sen-d-yeslen ṛṛadyu. Nekk wala zik ar semmaɣ-as tassirt n waman. Tis snat-ayi-nneɣ, tassirt n waman, iban-awen lḥal txeddem kan deg ccetwa. Teẓram zik ad texdem 2 swayeɛ, ad teḥbes f 12, ar 2 ad teḥbes, et cetera. Ẓran s ad ɛedda, umi ara teddmeḍ ad s-tḥesseḍ, ad tt-iwqeɛ yiwen ssardin dinna zdaxel, ad sen-d takuzint. Qellun ssardin. Deg les parasites i tesɛa. Deg wakken-nni, ad tt-neskran imeẓẓaɣ-nneɣ, war lḥess. Din i d-découvriɣ Tiziri d Leḥlu. Tiziri d Leḥlu. Ismawen-ayi-nsen déjà cebḥen. Tiziri, d tafat. Leḥlu, d le contraire n lqaṛes, d tiẓeṭ. Ihi déjà sin ismawen-ayi i k-jebden. Umbeɛd mi ara nqerreb s nnḥes, ad teẓrem taɣect i sɛan, xaṭer ṛṛadyu, wala ixedmen deg ṛṛadyu, uqbel tamusni-ayi ilaq taɣect. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Taɣect-nni ad k-id-yejbed yis. Asmi ara k-id-yejbed s taɣect, xaṭer tura aql-aɣ nettwali d acu i yellan deg ṛṛadyu tis snat ass-a neɣ ṛṛadyu wat nniḍen. Zemreɣ ad d-iniɣ d leqlil win yesɛan ayen mi qqaren akka la voix radiophonique. Yettɛedday akken ilaq, les mouvantes tjebbed. Uqbel ad tesleḍ i wawal-is, taɣect-nni ad k-id-tejbed. Donc, ssinna i tebda. Donc, mi sliɣ tikkelt tamezwarut yiwet deg tedwilin-nsen, Tiziri Leḥlu, déjà isem-nni iɛǧeb-iyi. Umbeɛd sliɣ-asen taɣect-nni i k-id-bdan. Umbeɛd, bien sûr, zemḍeɣ mliḥ ṛṛadyu-nni ɣer umezwaru bac ur selleɣ ara i Parasite. D'ailleurs, bdan-d nutni, iruḥ Parasite. Ikkes. Ɣas akken i llan, ur sen-nsell ara. Imi deg uqerray-nneɣ, neẓra nebranci akken ilaq ar wayen ara d-inin nutni s taɣect-nsen. Ihi, première émission, nniɣ-as peut-être ad ten-rjuɣ ddurt i d-iteddun. Ddurt-nni i d-iteddun, kif kif, rjiɣ-ten. Tis tlata, tis rebɛa, tis xemsa, ufiɣ belli d irgazen yuklalen mliḥ, mliḥ, ad sen-ismeḥses yiwen, isental i d-ttawin, iban f udem-nsen, d ayen ibanen, belli tceɣɣeb-iten yidles-nneɣ, tceɣɣeb-iten tmedyazt, tceɣɣeb-iten la littérature, tasekla s umata. Ihi, ur ǧǧan asentel, nekk ttabaɛeɣ-ten kan akken, ur ǧǧan asentel, ama d tasekla, ama d amezruy, ama d tterbiya, ama d tamedyazt, bien sûr, ama d les droits de l'homme, les droits de la femme, les droits, ulac. Tiɣilt ur tbeddel ara, u daɣen d acu i sɛan la qualité, iban bla ma ssneɣ-ten, bla ma ḥeḍreɣ din, ttpreparin les émissions-nsen s la virgule. Ma d-iniɣ s la virgule, mi ara yebdu, ferqen les rôles, ad twalim belli amek i d-ttawin tamedyazt, ki d-yellan le montage poétique, amek i d-ttawin, mačči kan d ameslay, ttaken-as ula d lḥen, ad teslem tuɣac-nsen, ki qqareɣ-as acuɣer ur ttɣennin ara, am min am tin. Sɛan tuɣac, zemren ad ɣennin axir, zemreɣ ad iniɣ, waṭas n tcennayin ay sɛan, d icennayen i sɛan. D acu, nutni ahat ur sen-iɛǧib ara wannect-nni. Ay awal. Siwel. Ɣer tira. Muqel. Bɣiɣ mliḥ ad ten-id-ɛerḍeɣ ad d-asen. D acu, ur ssawḍeɣ ara imi nitni zedɣen deg Lezzayer. Nudaɣ Karim Ɛinuc, umbeɛd ad d-iɛeddi, ad d-ihder, yessen-iten. Ur nessaweḍ ara ad ten-id-nawi. Tikkelt-a, mi d-yenna Wakli, amek, icawer-iyi, nniɣ-as ihi llan sin. Ma nessaweḍ ad ten-id-nawi, ma nufa les coordonnées-nsen, ilaq ad ten-id-nawi d'abord, wid i t-issnen yakan tabaɛen-ten. Ass-a, ad ẓren udem ɣef yisem, u ad d-mmektin ayen i d-qqaren. Widak ur ten-nessin ara, c'est une découverte, ad ẓren belli llan widak ixeddmen ɣef tmedyazt, llan widak ixeddmen ɣef yidles, surtout. Tanemmirt a Dda Buɛlam. Ad ssiwleɣ i Karim Ɛinuc. Ula d netta d ameddakel n tiddukla, d ameddakel n temlilit. Azul fell-awen. Alors, tura akken ad wen-d-zuxxeɣ, ssneɣ-ten d lekdeb. Ssneɣ-ten kan akka sufella, ur yi-d-tettunefk ara tegnit akken ad ten-issineɣ, ur uksaneɣ ara, ur yi-iserreḥ ara lḥal. Akken ad ṛwuɣ, akka ara d-iniɣ. Tiziri d Leḥlu, tikkelt tamenzut i tt-ẓriɣ, les Poésiades, les années 90, ahat nutni cfan f l'année, nekk ur cfiɣ ara exactement. Alors, akken kan i d-ɛeddan, akken ad wen-d-iniɣ, ccuɛebneɣ, catuɣ. Vraiment, tiremt-nni kecmen ul-iw. Alors, akken kan ara twaliḍ, yeɛni, argaz d tmeṭṭut, argaz iẓuɣer tameṭṭut-is ar yidles, almi s-ifka lqima i yidles-nni. Ttwaḥed d ayen i yi-ssawḍen uma d nekki, par la suite, hein, kra iseggasen mbeɛd, greɣ-d arraw-iw ar wennar, Ɣilas d Dihya i widak mi cfan. C'est-à-dire greɣ-ten-id ar wennar, i wacu? Axaṭer akken teẓram, llan widak i s-iqqaren, widak iṭṭafaren lfen, widak iṭṭafaren idles, tteffɣen, meḥsub, am widak iffɣen i ubrid. Ttweṣṣin dderya-nsen akken ur ṭṭafaren ara lfen, akka, akka. Alors nekki meḥsub greɣ-d arraw-iw, akken meḥsub ad sen-d-beggneɣ belli d lekdeb wakken i ttxemmimen akkenni. Idles ɣur-i d lsas n tterbiya, d lsas n leqraya. Axaṭer amer mačči d ayen iqewmen, ɣas ffɣeɣ i ubrid nekki, ur gelluɣ ara s dderya-w. Akka daɣen i Leḥlu, amer mačči d ayen yelhan, ɣas netta ad iɛemmed ahat, ad iɛemmed ad iffeɣ ubrid, ur igellu ara s tmeṭṭut-is. Donc nenna-d imi d ayen iqewmen kan. Umbeɛd tella yiwet nniḍen i tt-ssneɣ. Le début des années 90, xedmeɣ-d akka des cassettes. Ur ttakiɣ ara armi d-iwweḍ ɣer umnar. Ur ssineɣ, ur yi-yessin, armi d imir. Iwweḍ-iyi-d ɣer umnar. A lɛeslama-k, d acu yellan akka? Alors yesla s lxedma i xedmeɣ. Alors yenna-d ihi bɣiɣ ad k-xedmeɣ tadwilt. Rrbeḥ a tafat. Voilà. Donc seg yimir-nni meḥsub i nemyussan. Donc Leḥlu, ad wen-d-iniɣ tidet kan, almi i usmeɣ deg-s. Tismin-nni imeɛnen. C'est-à-dire mennaɣ ad iliɣ am netta. Voilà. Ṭalabeɣ deg Rebbi ad imɣureɣ, ad d-ffɣeɣ am netta. Ahat aya. Ǧǧiɣ-awen. Tanemmirt-inek, Mass Ɛinuc. Ad d-nsiwel Ḥamri Ḥmed, taddart n Tziri d Leḥlu. Azul fell-awen. Anṣuf yes-neɣ merra temlilit-agi tamenzut, ad nerr tajmilt i l'association-agi Itri Adelsan n Uqbu, à travers Leḥlu d Tziri, aytmaten-nneɣ, d imawlan i dderya-nneɣ. À travers eux, rran tajmilt d'abord i Tewrirt At Ḥmed Waɛmer. Tawrirt At Ḥmed Waɛmer anda i tezga? Tezga deg lɛerc n At Weɣlis. Voilà, donc tajmilt tameqqrant, wallah, je suis ému par cette rencontre et nous tenons à remercier énormément, énormément l'association Uqbu, i rran tajmilt à travers Leḥlu Tziri. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen akk. Ɣas akka truḥ trisiti ad nkemmel. Ad d-siwleɣ i Mass Drek Lhacmi. Taddart Tziri d Leḥlu. D aḥbib bac i d-nekker, ad nẓur akken ad nsel, akken ad nɣer. Yal tikkelt ara nɣer Weɣreb, meɛna netta Leḥlu, zik-is kan yettwaḍxatir ɣer tama-nneɣ deg lweqt n ccedda. Toujours yeṭṭafar tamaziɣt. Tanemmirt, Mass Tajmilt, ṣṣeḥḥa. D aqcic lɛali deg wasmi i yella d amecṭuḥ, yettḥibbi lluɣa-s, yettḥibbi tamedyazt, yettḥibbi tamaziɣt. Ad iɛin Ṛebbi, ncallah, ad Neqqar-d i wakken ad ḥṣun lɛibad belli timlilit-agi mačči d aclim, mačči akken i s-yenna Sliman Ɛezzam, nezzuzur aclim. Neẓra d acu i nxeddem, nettxemmim. Tiziri d Leḥlu, amezwaru n tmezwura, qalil ad tafeḍ argaz d tmeṭṭut-is fkan-d ixfawen-nsen, tudert-nsen, lweqt-nsen, berran-d i tmetti i ten-id-iẓerren s yir tamuɣli, ḍefren abrid n tmedyazt. Qalil. Tiziri d Leḥlu, akken i d-nniɣ, wwin-d yiwen ubrid yemgarad d wiyaḍ d imedyazen i iɛeddan. Les montages poétiques. At Jennad, timlilit n At Jennad, sɛerḍen i wakken ad ilin les montages poétiques, meɛna mačči d timlilit n At Jennad ur nessaweḍ ara. D imedyazen, ar tura mazal-aɣ netteqluqul, nettruḥ akka d wakka, nettnadi ɣef yiman-nneɣ amek ara yili le montage poétique. Tiziri d Leḥlu d wid i ixedmen azal nnig n 10 iseggasen deg umaṭṭaf wis sin, d imeɣnasen, c'est des militants. Ad tesleḍ i tedwilin n Tiziri d Leḥlu, ma tettuḍ taqbaylit, ad tt-id-temmektiḍ. Ma tettuḍ amennuɣ, ad t-id-temmektiḍ. Ma tettuḍ, ma tettuḍ, ma tettuḍ, Tiziri d Leḥlu, mi ara sen-tesleḍ, ɣas ur ten-tessineḍ ara, abeḥri n tmurt n Leqbayel, idurar, ad k-huzzen, ad d-tuɣaleḍ alma d anda akken i telliḍ, i d-teɣliḍ, i d-tluleḍ, i wakken ad tezwiḍ iman-ik, wa tekkreḍ ad twaliḍ ar zdat, wa tcerkeḍ leɣḍa i d ak-yezzin allaɣ, i d ak-yezzin tamuɣli. Tiziri d Leḥlu, nekkini s timmad-iw, asmi i asen-sliɣ, xaṭer sɛan la page n Facebook, d imdanen ara testeqsiḍ ad ak-d-rren. Tiziri d Leḥlu, a wi yufan Rebbi s kra n imeɣnasen n tmaziɣt neɣ deg wayen yebɣun yili, ilaq mi ara kkren, ad kkren jeqdur qellul, argaz d tmeṭṭut-is. Mačči ad d-aseɣ ar dagi, yuɛer lḥal i wakken ad d-tafeḍ sin argaz d tmeṭṭut-is refden ajgu, ahat wiyaḍ. Llan imedyazen ass-a, ttsetḥin s tmedyazt-nsen. Tameṭṭut ar ass-a tella, llan wid i tt-ineggben i wakken ur teqqar ara. Meɛna wagi, mi yumen s tmedyazt, tamedyazt-nni yettwali-tt d tayemmat, yettwali-tt d tamurt, yettwali-tt d tudert, yefka-yas-d Rebbi tameṭṭut d tamedyazt, dɣa tasekkurt timellalin. Nezreɛ zerriɛa waṭṭan, tamurt-nneɣ deg-s nenṭer. Nenṭer, nenṭer, medden wten-aɣ, nugi ad nehder. Medden, ya wten-aɣ, nugi ad nehder. Mi ttbennun ɣazen iẓekwan, neggra-d di ccḍeḥ d uqeṣṣer. Neɣli deg ccḍeḥ d uqeṣṣer. Deg-neɣ ziɣ isganayen. Ḥemmleɣ weltma s tutlayt i tettmeslay. Ḥemmleɣ weltma s ugdud ay tessakay. Ḥemmleɣ weltma s ubrid n tlelli ay tewwi. Ass-a yusa-d wass-nni nessaram ula d nekkni. Neẓra tilelli telha, mi ara s-nezdi tadukli. Ṛeggmeɣ-k a gma amaziɣ, ar d abrid-ik ara nawi. Ayen yebɣun ili-d yid-i, acengu ur d aɣ-yebḍi. Mlan-d at wedrar, mlan-d at wawal. Mlan-d at wedrar, mlan-d at wawal. Mlan-d ɣur-s.